Sal kolokma jora romwi laharni jwngjal tongmani lahar hamyani bagwi thanglaisu khlainani belaino jwngjalo klaijak. 24 RC Ghat constituency ni bising khopjak Nokhotro kamini lukurokni jwngjal. Abono khwnawi log logino amchaini MLA borom gwnang Ranjit Debbarma thangwi sogwikha tei thangwi naikha amchaini lamarok bahai khe swnamnai hai khe ba bo bahai khe khlai rwjaknai lukurok bai kok salaimani yagulo kok rwui kaburkha borokni laharno dakti daktino swnamjaknai tei lahar naimani yagulo lahar belaino chikon wngjagwi tei kisisa lahar haphangni je raidao tongmani twi khwlaino tei kisa thai rwnani bagwi bo kami amchaini lukurok bai kok salaikha. Hai khe tamo sakha nainadi chini mangpilini bisingtwi. Yang omo thaijak bo thana khe. Wara kisa ma thang gina kini. Ambulance gari phaina nangani o bwrwi rok delivery osusto rok thangna bagwi ta. Hingke minimum kai 4.5 meter nango, tamni hingke kai o gari chaknani bagwi ta. Ambulance phainani, fire service rok phainani. Ambulance phai bon twlangnani. Aboni bagwi lama kisa nangkha, bujkha de? Tomono wngkha khairok khe norok yakar khai to khairinai mano. Yakar nang phiya. Khana ba soni engineer phai sunai. Khana ba soni sunai. Riwo, ola khai sanction ba khe kam khai khai rimani ya. Thane ngo nai de. Abo nai le. Nok rogo gari thanani, fire service, ambulance thanani subida wngo abo. Abo ang nong para tang tong phai gela. Norok no himnai, norok si nongni lama no norok thikai narwk di. Hingke o para bisingni khe abo chakrok khe se kaman sa, chakrok ta mani gari. Roghat bisini Nokhotro kami o chwng phai sok phaikha. Omo para khamani sombhoboto 80-90 bosor rok lai thangkha na. O parani bororok kosto khaiwi lama kwrwi it bojakya, harpek kolwi bisi brum brum no borok aswk bosor himwi tongo. Sal kisa sikang o borok jotono thangwi ani MLA office o thangwi borok sai khe, "Sir, chini kami lama belai khe hamya, nwng kisa phai naidi," hinwi. Tini kok rimani tei ang bong o para o phaikha, nukha o lama khaijakya. Mo o kami lama nugwi ani bwkha bo khamkha belai khaino. O parani bwswk kosto khai borok aswk din choli lai tonglai khana. Tini phai nuk phaikha. Ang nongni bwskango no sao, tini borokni bwskango bo sao. O kamini lama no ang khai rinai, dati no khai rinai. Jodi sombhob wngkhai Durga Puja ni age no chwng mo khainani chesta khainai, ebong othoba o financial year ni bisingo no o Nokhotro kamini o bororokni kostono chwng bwtwi khai kaham khai rimano him tini o abo chwng sai tongnai. Omo simiya bong kamini lama simiya, oro borok twini bo kisa kosto bo tongo. Kosto khai tongo. Hingke aboni bagwi o lamano loge loge chwng twi bo kisa oro wngkha khai rinai. Bebosta khai rinai. Twi oro pipe je tongo, iron ni bagwi borok nwng maya, oro bemar rok wng laijago, a borok saka. Haikhe obo datino twini bo DWS bai ang contact khaiwi bong o kami o borok rok hwnai. Oro kaisa kaham khaiwi coil kai rinani bagwi chwng chaitok nangnai ta. Haikhe kai ang kha khlaio, omo lama wngmani pore ba oro twini bebosta wngmani pore o kamini lukurokni tei jwngjal tonglak hinwi twrwk twrwk khaiwi borok bo swngchar bai mwchangwi tongthok, naithok khai tongthok. Bong kamio bo buini kamini hai gari rok phai manthun, bike rok tubui kamio phai manthun, obo chwng jotono naio. Chini Tiprasa kami o swngchar bai mwchangwi tongthok, chwngsaja khai tongthok, omono chini naio.